Оттон баайаҕалар баҕа санааларын уталыппакка олоххо киллэрэн иһэр бастыҥ өрүттээхтэр. Икки сыллааҕыта манна бар дьон турунуутунан туос, моҕол ураһа сандаарыйа дьэлэрийбит буоллаҕына, бу күннэргэ Мандар Уус саха олоҕун кэлим түмэлин астылар. Былыргы оскуола дьиэтин Уран студия иилээн-саҕалаан саҥардан, түмэл биир бастыҥ тутууга кубулуйда. Бу үйэлээх тутуулар дьэндэйэн тахсалларын көҕүлээччи, өй-санаа угааччы Борис Неустроев Мандар Ууска анаммыт киһи киирэн баран умсан хаалар хостон саҥа түмэл кэрэ кэпсээнэ саҕаланар. Айар күүс баарын тухары бу орто дойду киһитэ тыыннаах. Уруй! Айхал! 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 Баайаҕа мааны оҕолоро Клавдия, Герман Хатылаевтар онномоҕон сэбэрэлэрэ тута харахха быраҕыллан, иилии эргийэ кэккэлээбити өйдөөн-дьүүллээн одуулатар барыта саха төрүт дорҕоонугар туһуламмыт. Бөөрөгөй Уус, Гаврил Андросов, Иннокентий Христофоров, Ирина Максимова, Дьөгүөр Ондуруоһап курдук тыл, дорҕоон, хамсаныы муҥутуурун баһылаабыт дьон олохторуттан болҕойобут. Киһи киэҥ тутар саха буоларынан киһи итини көрөн сахалар биһи тугу хатаабаппытый диэн санаа үөскүүр. Саха ууһа мындырын, сатабылын өссө биирдэ саҥа аллата көрө сөхтөрө умсугутар хос эр киһи эрэ барыта булчут хаанын оонньотор. Манна урукку үйэтээҕи уус дьон охсон, таптайан бэлиэ хаалларбыт оҥоһуктарын сэргэ бу күҥҥэ уот аргыстаах уһанар имэҥнээх ааттаах-суоллаах уустарбыт айымньылара түмүллүбүттэр. Сэттэ үлэһиттээх саҥа түмэл үүнэр сылларга соруга улахан. Бу дьон үлэтиэхтээхпит, 5 сыл иһинэн кырата биир кандидат иитэн таһаарыахтаахпыт, хастыы монографияны таһаарыахтаахпыт. Норуот туһугар кини үөрэҕэ үлэлиэхтээх, кини үлэлэрэ үлэлиэхтээхтэр. Үлүскэннээхтик хамсанан сөҕүмэр үлэни үмүрүппүт үтүө дьоҥҥо дьоро киэһэ дьоһун ыалдьыттара Сергей Местников, Александр Жирков эҕэрдэ тыла аргыстаах бастыҥ бэлэхтэри туттардылар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.